finalmente llegó mi turno de subir. No podía irme sin experimentar respirar el aire desde lo alto de la duna y devolverle a la duna un poco de la magia de su canto, tocando algo de música con mi flauta navajo. Y creo que a ella le cayó simpático este personaje que trepaba sobre su lomo con un poncho y una flauta de los indios nativos americanos, porque la mayor parte de la subida me resultó fácil, ya que casi ninguna de mis pisadas se hundieron en la arena, apoyándose cada paso sobre una superficie que se volvió sorprendentemente dura. Y el momento perfecto llegaría cuando ya en la cima, Eureka me entregó el mejor regalo. Una calma total, ausente de viento, indispensable para tocar mi flauta. Como si la duna tuviera curiosidad por escuchar la música, y fue que le pidió al viento que se tome un respiro y me deje soplar a mí, a través de mi flauta. Mientras tocaba, tuve la inmensa sensación de que cada nota dejaba atrapado al tiempo en un eterno presente. Y así, mi tiempo quedó atado a la música, una vez más. Hasta que las notas dejaron de sonar, y solo ahí pudo volver a correr. Y vino corriendo, a decirme que ya era hora de bajar. Pero no lo iba a hacer sin antes prometerle a Eureka que algún día nos volveríamos a ver.